Кызылдың тудуг техникумунга республикада ат-сураглыг мөгелер, ол ышкаш чон аразында билдингир үлегер-чижектиг кижилер бо өөредилге чериниң сургуулдары-биле ужуражып, өөредилге болгаш шериг-патриотчу кижизидилге айтырыгларынга хамаарышкан ужуражылганы эрттирген. Оон көрүп аар, болдура чам хүрээзин. Хостуг хүреш, самбо база тыва хүрешке спорт мастери Иван Хураган, Тываның чаан мөгези, хостуг хүрешке Россияның спорт мастери, сумога делегей чергелиг спорт мастери Айдың Монгуш, Тываның арзылаң мөгези Алдын-оол Куулар, Тываның начын мөгези Эдуард Самбуу, хостуг хүрешке хоочуннар аразынга Россия чемпиону, самбога Россия чемпионадының хүлер медальдың эдилекчизи Анатолий Кара-Сал, хостуг хүрешке Европаның үш дакпыр чемпиону Опан Сат, хостуг хүрешке делегей чергелиг спорт мастери, ЦСКА-ның директору Буян Биче-оол, Россияның маадыры Мерген Донгак болгаш Тываның Адалар чөвүлелиниң даргазы Хонук-оол Монгушту Кызылдың тудуг техникумунуң директору, профессионал өөредилге черлериниң хүндүлүг ажылдакчызы, Тываның арзылаң мөгези, самбо болгаш хостуг хүрештерге спорт мастери Радислав Наважап сургуулдар-биле ужуражылгаже чалап алган. Боттарыңарны хүндүлеп, эш-өөрүңерни хүндүлеп, башкыларыңарны хүндүлеп, кол чүве ынчангаш болза силерге бо улуг амыдыралдың оруун чорзун чыл бо орукта ажыдып турар болган соонда, ам шак мындыг база бо олурар мындыг кижилер шак мындыг ат-алдарлыг, кончуг чараш, шын чуртталганы, амыдыралды силерге ортуп күзедим алар. Тываның келир үеде идегели, бүзүрели, амдыызында ортумак профессионал өөредилге черлериниң сургуулдарынга амыдыралдың улуг делгем оруунче кирип тура, частырыглар кылбазын сүмелеп, боттарының байлак арга-дуржулгазы-биле республикада билдингир ат-сураглыг мөгелер база үлешкен. Эр кижиниң амыдыралын анаа кылдыр алыр болза, дыка эки ийин, оолдар. Чаштың ам часпас мен деп улуг ааспаза эдип болбас. Анаа бөлүүн-не чугаалаар болза, ындыг дорт линияда кыштап чоруур улус-тур силер дийин. Чазар болзуңарза, билир силер, доо бир өске орукчулар-биле акыларыңар соондан чоруур болзуңарза, ийе, ол орукчулар-биле оон ынаар киргештиң аарыг-аржы үнүп болур. Оон кым бо чуруттур үнүп кээр башкы. Ам эр улустуң чугаазын билир силер, багай кандыг дээш. Ам бир талазынче чазар болзуңарза, өлүм-чидим чүгле ап болур шей, ынчангаштың болза, чүгле бодамчалыг, чүгле бодуңар бажыңар, башкыңарның шын сүмезин болза бодап, ынчалдыр чурттап чоруур болзуңарза, эки. Эртем-билиг, өөредилге, ол ышкаш улуг спортка чедиишкиннер белен эвес. Ону альпинист кижиниң эртер оруу-биле деңнеп болурун элээди оолдарга Тээлиде профессионал училищениң директору Чап Донгак чагып-сургаан. Шеш-шеш баар деп дыка нарын айтырыг. Чижээлээрге, даг өөренип деп чүве көп берге. Ам дагны куду маңнап деп чүве дыка берге. Ынчалза-даа ол баткан будун дүргедеп бар, молдурукту оорга дүжүп ап база болур-даа. Ону чуртталганың чүвези бар дезин деңнеп көөрүңерге, шак ындыг чүвеге деңнеп болур-даа. Эртем-билиг чедип, ол улустуң деңнелин чедирип бээрге, чугаалап тур чүве, алдар-аттыг бистиң үлегер алырывыста канчаар-даа аажок хөй күштү үндүрер-дир. Хостуг хүрешке спорт мастери, чедиишкинниг ажылдап чоруур тренер Радислав Наважаптың өөреникчизи, школачы чылдарында СПТУ 1-ниң спорт залынга хостуг хүрештиң аргаларын өөренип ап, белеткенип чораан Россияның маадыры Мерген Донгак сургуулдарга багай чаңчылдарже сундукпайн, чүгле спорт-биле өңнүктежип чоруурун сүмелээн. Башкыларыңарны дыңнап, эки өөренип, ада-иеңерни база дыңнап, спортче хандыкшып, хостуг үеде ам спорт эврелгеже үени чардыгып чоруурун. Чижээ, артист кижиниң чедиишкиннериниң чүгле 1 хуузу ооң салым-чаяаны, а 99 хуузу кара-кызыл күш-ажылы болур. Ынчангаш бир-ле дугаарында чалгаа чорук, ооң соонда улуг уйгу, база бир чугула айтырыг интернет четкилеринге чагыртпас болза, чүгле ынчан эртем-билиг, ат-алдар чедип алырын профессионал-техниктиг училищелерниң сургуулдарынга тыва хөгжүм херекселдериниң ус-шевер мастери Алдар Дамдын делгереңгей тайылбырлаан. Бо эрткен ужуражылганың түңнелинде сургуулдар кажан-даа, каяа-даа корум-чурум үревес, кем-херек үүлгетпес ужурлуг деп, Тываның Адалар чөвүлелиниң даргазы Хонук-оол Монгуштуң саналын деткип, шупту чаңгыс үн-биле бадылап алган. Мерген Ондар, Айдаана Сендинмаа, телекомпания «Тыва 24».